Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксен амӑшӗсене тата вӗсен мӑшӑрӗсене йывӑрлӑх пӗр чӑмӑра пухӑнма хистенӗ. Вӗсем пурте тӑнӑҫ пурнӑҫ пуласса лайӑха ӗненеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисене ятарлӑ ҫар операцийӗнчен кӗтеҫҫӗ. Патшалӑх та вӗсене пур енлӗ пулӑшса тӑрать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӗтме пӗлекен хӗрарӑмсемпе тӗл пулчӗ. Регина Абукинан мӑшӑрӗ ятарлӑ ҫар операцине тулли мар мобилизаци пуҫлансанах кайнӑ. Хӗрарӑм виҫӗ ывӑлӗпе тӑван ҫӗрте тӑрса юлнӑ. Аслӑ ачи ашшӗнчен тӗслӗх илсе шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех салтак аттине тӑхӑннӑ. Ачасем манӑн стипенди илеҫҫӗ. Шкулта вӗсем тӳлевсӗрех апат ҫиеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем путевкӑсем те илеҫҫӗ лагерьсене. Халь Кремль елкине те кайса килчӗҫ. Унтан вӗсем маншӑн пекех ӑҫта хутшӑнма пулать, ҫавӑнта веҫех ӗлкӗреҫҫӗ вӗсем. Компенсаци терӗҫ ЖКХшӑн илмешкӗн эпир илетпӗр, вӑл пур пирӗн. Халь вот ҫывӑх вӑхӑтра татах тепӗр льгота илме хутсем пуҫтаратпӑр. Пин-пин ҫемье паян кун ҫакнашкал пурӑнать. Ҫемье тӗрекӗ Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет, килте вара юратнӑ ҫыннисем кӗтеҫҫӗ. Вӗсене те ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та патшалӑх май килнӗ таран пулӑшупа тивӗҫтерме тӑрӑшать. Награда илнисене ҫӗр парасси, удостоверенисене вӑхӑтлӑ йӗркелесси, аманнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енре сипленесси тата ытти те. Хӗрарӑмсем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусен хуравӗсене тӳрремӗнех республика Пуҫлӑхӗнчен Олег Николаевран илтме пултарчӗҫ. Кӗтме пӗлни – чӑн ӑсталӑх. Хӗрарӑмсенчен ҫапӑҫу хирӗнчи салтаксен кӑмӑл-туйӑмӗ те килет. Ҫавӑнпа та вӗсем арсене яланах хавхалантарса тӑраҫҫӗ, ҫӗнтерӳпе кӗтеҫҫӗ. Эпир хамӑра лӑпкӑ тытсан вӗсем те лӑпкӑ пулаҫҫӗ. Лӑпкӑлӑха кӑтартмалла. Темле йывӑр пулсассӑн та пирӗн чӑнах та хамӑра хамӑрӑн тытса тӑмалла. Анастасия Сидорова, Надежда Морозова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.